Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę cosik o praniu, jako się jakieś prało, jak to było procne i na czym się prało. Dzisiaj paniczki, jak chcą wypucować lunty, to ich wciepują do pralki, do pieracej maszyny elektrycznej, nasują kapkę pruszku, a fertik. Chłopi się poniekiedy z nich śmieją, że to pralka pierę, a nity gaździnki, a mają kapkę recht. Kiejsi hańdowni z tym praniem oblyczek to nie była tako lahko wiec. Gaździnki, kiere bywały w chałupach przy życe, lebokańsik przy potoku, pucowały prodło alunty na kamieniach. I jako się to robiło? Trzeba było nąść wielkucny kamień, najlepszy jak to był taki plaskocz. Najprzód baby moczały w wodzie oblyczki, potem ich dowały na ten kamień, a klupały ich tą łopatą, takowną łopatą z drzewa, co się na nią prawiło kijunka. Co jakiś czas się na te oblyczki dowało taką pastę. Robiło się ją z popiołu, a z łoju. Trzeba było to wymieszać, ten popiół a łój do kupy, a fest zgrzoć na blasze w kastrolku. Jak się te lunty klupało kijunką na kamieniu, to cała szpina z nich wylazowała, że to była przeogromnie procna robota. Na plac kany paniczki pucowały prodło, a oblyczki się prawiło plocek. Inakszy się prało w chałupie. Nalało się ciepłej wody do wasztroka, a wsuło się do ni kapkę zody, albo wciepało kąsek mydła. Potem do wasztroka się dało pieracą maszynę, a pucowało się oblyczki. Pierwsze pierace maszyny były rostomańte. Najbardziej einfachowo to była tarka z porcelany, z aluminium lebo z oceli. W ponikierych dziedzinach się na to prawiło rompla. Pucowało się na tym lunty tak, jakby się krążało na jesień kapustę do kiszynio, z wyrchu na dół, a zaś spadki. Kiedy oblyczki były czyste, a woda była zmazano, to znaczyło, że gaździno wszystko wyprała, jak się patrzy. Ganz podobnie się prało w pieracej maszynie, co ona była zrobiono cało z drzewa. To była takowno drzewiano kiśnia z dziurami, co się ją wraziło do wasztroka, bo ona musiała być furt we wodzie. W postrzodku tej kiśni, dołu, było drzewiane półkulate dno, co się na niego dawało drugą półkulatą część z taką kurblą. Pomiędzy dno a tą część się styrkało oblyczki, a kurblą się kolybało w te a we w te. Ta część z kurblą szmyrała lunty, oto dno, a tak się moi Rostomili hańdowni prało. Potem te pierace maszyny były coraz bardziej moderni, tuż już ich nie trzeba było styrkać do wasztroka, ale się do nich lało ciepłą wodę, zawrziło się, a iny się kolybało tą kurblą. Jak się już wyprało, to trzeba było wszystką wodę z luntów wypuczyć. Mniejsze lunty se gaździno wykręcała sama, ale oto bai ku płachcie, a ku większemu prodłu już trzeba było kogosik brać ku pomocy, bai synka albo chłopa. Gdzie potem nie skorzy, przy pieracych maszynach były takowne dwa kuloki, co się między nich styrkało oblyczki, kurblą się obróciło, a woda z luntów się traciła. A i w ten czas, kiedy po chałupach już była elektryka, a pierace maszyny były ocelowe, a też były na elektrykę, to gorty starsze paniczki furt jeszcze prodło, a lunty pucowały jako kiejsi. Wyprać oblyczki to była hańdowni ganz procno robota. Ni to co dzisio, że się iny wciepie lunty do elektrycznej pieracej maszyny, a ona ich i wypierę, a i poradzi suszyć. A i dzisio, choć mamy wszystko taki moderni, to samo się przeca nic nie zrobi. Rostomili, dziękuję piękne za to, żeście mnie posłuchali. Subskrybujcie mój kanał, to jest dla mnie ważne, bo chciałbym, by to drzistani po naszemu szło na cały świat, aby to posłuchało jak najwięcej ludzi. Macie takie dwa obrazki. Jeden obrazek to jest ta pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co na niego was pozywam, a można się wam spodoba. Wszystkim
Wszystkiego dobrego. Niech się darzy.